Güneş'in kanalına hoş geldiniz. Şimdi biz Güneş'le beraber nereye gidiyoruz prensesim? Ben düştüm. Kızım düştü. O neymiş ya? Ay o neymiş ya? Her şey de bilecek. Bir bin bakayım nasıl biniyorsun. Sür bakalım. Sür. Sür. Neymiş o babacığım? Wow. O neymiş ya? Scooter değil mi o? Neymiş o? Su tutu. Ne yapacağız onunla biz? Dondurma mı yapacağız? Dondurma mı yapacağız? Gel bakalım inceleyelim Bakalım ne var neler içinde? varmış. Kedi dondurma yapmışlar. Bak Bakalım. burada malzeme. Bak Evet, çok biz güzel. evimizde dondurma yapalım böyle şekilli. Gördün mü? Bak şekilli, değil dondurmanın mi? üstüne bak süs yapmışlar. Wow Güneş malzemeleri de çokmuş. Evet, hadi biz Bak, bunu alalım. Tut hadi onu evde, babacığım. evde de kullanabiliriz. Al anneciğim bu senin. Bu senin. Güle güle kullan. Wow, bunlar neymiş böyle ördekli bir bisiklete benziyor değil mi? Ördek şeklinde bisiklet yapmışlar, doğru mu? Binmek ister misin onu? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ya ben bunu çekeyim. Sen buradan geç, bin hadi. Gel bin hadi ona. Hadi bin. Evet, şimdi Güneş ona binecek. Evet. Bin bakalım nasıl bir şeymiş o. Bildin mi? Binebildin mi? Bence bir ayağın da diğer tarafta olması lazım. Bu ayağını da diğer tarafa koyman lazım küçük prensesi. Bir daha in, tekrar bin. İn bence, olmadı, o da çıktı ya. Ya Güneş, galiba oyuncağı bozduk. Kaçalım mı buradan? Biz bence kaçalım buradan. Oyuncağı bozduk ya. Bozuldu galiba oyuncak. Şimdi bin. Şimdi bir ayağını at, diğer ayağına. Evet. At diğer tarafa. Olmadı mı? Şimdi olacak. Ay, oldu mu? Şimdi oldu. Evet, böyle mi? Diğer ayağını da yukarı koyman lazım bence Güneş. Beğendin mi sen onu? Güneşciğim, nasıl bir şey? Beğendin mi onu? O zaten aynısı babacığım. Ona binmene gerek yok. Zaten aynısı o. Hayır, o aynısı zaten senin bindiğinin. Tamam, oradan değil, buradan ineceksin o zaman. Buradan in. Doğum kim oldun? Düştün galiba. Ah, Güneş, oradaki oyuncakları da devirdin ya. Ne yaptın? Hepsini devirdin. Şimdi ona mı bineceksin Güneşciğim? Buna mı bineceksin? O neymiş? Ayağım takıl. O bir traktör galiba. Evet, o galiba bir traktör. Nasıl sürülüyor ki acaba? Nasıl? Sen biliyor musun sürmeyi? Öyle mi gidiyorsun? Sürmek ister misin? Böyle mi sürüyorsun? Yerine koyuyorum. Yerine park ettin mi? Park ettim. Tamam, hadi artık evimize gidelim bence. Evimize gidelim mi oyuncak hamurumuzla oynamaya? Güneş, bununla oynamak için evimize gidelim mi artık? Hadi artık evimize gidelim bence. Olur mu? Evet, sana robot alacağım ama bir dahaki sefere. Her geldiğimizde sadece bir oyuncak alıyoruz. Çuf. Ne bu? Çuf. Çuf mu? Hı. Senin Tren. trenin var mı evde Güneşciğim? Tren. Tren. Evet, bunlar ne kadar güzel trenlermiş. Bak, burada da kırmızı renk var. Burada da mavi renk var. Sen bunların ne olduğunu biliyor musun? Ne bunlar? O bir kepçe. Ah, çalıştı. Sen çalıştırdın mı onu prensesim? Nasıl çalıştırdın, bir daha yap. Bas bakalım. Bas. Wow, çalıştı. Gördün mü? Bravo. Aferin Güneşciğim, nasıl çalıştırdın onu? Bravo sana. Bunlar. Salla. Güneşciğim, o da ne? Güneşciğim, o da ne? Bana gösterir misin bana? Ne işe yarıyor?
Ne yapıyorsun onunla? Öyle mi oluyor? Sen biliyor musun onunla oynamayı? Böyle mi oynuyoruz? Nasıl yapıyoruz? Bir daha göstersene. Böyle yapıyorum. Kim gösterdi sana onu öyle yapacağımızı? Anne göster. Bence yanlış göstermiş. Böyle yap. Öyle mi yapıyoruz? Sen yap. Bende mi sıra? Sen o zaman oyuncağını tut. Tamam, bana onu ver. Sen, ben yapıyorum bak. Hop. Bak. Hop. Gördün mü? Hop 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 hop. Gördün mü? Gördün mü? Neymiş o babacığım? Bunu nasıl yiyorum? Bu nasıl çalışıyor mu? Bunun düğmesi var mı? Şurada bir düğme var sanki. Ama pili yok. Ha, çalışıyor. Alttakine bas. Belki alttaki daha güzel çalışır. Şuraya bas. Ona bas bir de. Ha, ışık arıyor mu? Bir alttakine bas. Ona bas. Buna bas. Çalıştı mı? Bunda çıkıyor. Çalıştı mı? Bunu nasıl yiyorum? Onun nasıl çalıştığını ben de bilmiyorum babacığım. O bir çimento kamyon arabası. Onun içinde çimento taşıyorlar. Bence artık evimize gidelim. Evimize gidelim mi artık? Hadi onu bir çalıştırsana Güneş. Nasıl çalıştırıyorsun helikopteri? Wow, Güneş onu çalıştırdın. Bravo. Bakalım. Bu bir helikopter. Polis helikopteri üstelik. Bebeğin masası oturmuş. Gel Bakalım. buradan da bakabilirsin. Oturmuş. Hani? Bebek oturmuş. Ha, oraya mı oturmuş bebek? Evet. Mama yemiş ya. Hı. Benim de bir bandama takmış. Bakayım senin bandanana. Sen de mi taktın? Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Bu da taktı. Oradaki bebek de Güneş gibi bandana takmış. Güneş oyuncağını yere düşürdü. Sen o elindeki oyuncağı çok mu sevdin? Bu da oturmuş. Evet anneciğim, mama sandalyesine mi oturmuş? Yürüteç olarak da kullanılıyormuş. Ay bak. Tabağı. Ne o? Bu da kaşık, bu da tabak. Evet. Bu da kaşık. Çatal. Çatal nerede? Evet. Bu da biberonu. Bebek ya o aşkım. Bebek. Evet. Tayak. Küçük tayak. Evet. Ne gördün gene? O da neymiş? Güneş, o da neymiş? Wow, bu da ne böyle? Arabayı fırlatıyor böyle, baksana oradan gidiyor, hop diye fırlatıyor arabayı. Bu bence erkek kardeşler için bir oyun Güneş. Duydun mu beni? Bu erkek kardeşler için olan bir oyun bu. Açmaya mı çalışıyorsun? Açmaya mı çalışıyorsun? Yok, güneş de oynayabilir. Tamam, bir dahaki geldiğimizdeki oyuncağımız da isterse bu olsun. Tamam, ben baba sana yardım etsin. Gel, gel bunları ödeyelim. Hadi gel, al, gel, hamurunu onu al, yer. hamurunu al. Hadi bunu Koş, anneyi takip et, bitiyormuş, çabuk. Sonmuş bu, gel. Koş. Hadi anneyi takip et. Çok güzel bir şey. Gel. Evet, biz gidiyoruz artık. Hamurumuzla gidip oynayacağız. Artık gidip onu kasada ödeyeceksin değil mi Güneşciğim? Hadi git öde. Annenin yanına doğru git, kasada öde. Kasaya gidip ödeyeceksin onu. Hadi ablaya ver onu. Alır mısın? Alır Ah, mısın? yalnız. Alır mısın? Param var mı? Neyi açıyor? Hadi Evet. açıyoruz. Güneş yeni oyuncağıyla şimdi oynayacak. Evet. Bize Yaşasın, neler dondurmalar varmış. yapacak. Aç bak, çıkart bakalım neler varmış içinde. Wow. Baba amu. Evet, Turuncu. gördün babacığım. Evet aşkım. Şimdi başka hamurları da açalım. Hadi hepsini çıkartın onları. Ben de Hamurları yardım da edeyim mi açalım. size? Ben de yardım edeyim mi babacığım size? Bakalım içinde başka neler varmış. Ah, bakalım. Wow. İçinde neler çıktı? Hamurlarımızı dizelim. Evet, küçük hamurlar da çıktı ve büyük hamurlar da çıktı içinden değil mi babacığım? Çöplerimizi bir araya getirelim. O ne babacığım, sen biliyor musun onun ne olduğunu? Yok. Bunu dondurma yapacağız bunun içine. Dondurma.
Evet, harika bir dondurma yapacağız. İşte. Bakalım neler varmış, başka malzemelerimiz varmış. Bu neymiş? Ben bunu çok merak ettim. Şekil çıkartıyoruz. Yıkıyoruz. Şekil çık. Elimizi yıkıyoruz. Evet, ellerimizi yıkıyoruz. Elimizi yıkıyoruz. Bak burada ne şekiller varmış. Bak şekil, bu böyle dondurmalar yapacağız şimdi. Hazır mısın? Bak şunun içinde. Şunun içinde. Bak bunun içine böyle çıkartıyoruz şununla. Hangisiyle bak? Önce kollarımızı bir sıvayalım. Önce Bence de kollarımızı sıvayalım. Kollarımızı sıvayalım. Evet, karışmasın. Sıra bunda. Bunu da sıvıyoruz. Evet. Mayacık, sen de hamurla oynamak ister misin? Bak. Şimdi bu dondurmayı yapalım. Bu dondurmadan yapalım. Ne dersiniz? Bence yapabiliriz Bakabilir bundan. miyim? Dondurmadan mı yapacaksınız? Evet, Tamam. bence bundan yapalım. Hadi ondan yapalım. Şimdi bunun içine çıkartıyormuşuz Güneşciğim. Bunun içine hamuru koyuyoruz önce. Hangi renk yapalım? O neymiş ya? Yeşil, turuncu ve beyaz hamurumuz varmış. Evet, burada da kahverengi, pembe, Bunlarla galiba kırmızı. sos yapacaksınız. Bu da mavi. Evet. Bak ne yapalım biliyor musun? Bunun içine hamur koyalım önce. Koyalım mı bunun içine hamur? Evet, şekillere bakalım. Tamam. İçine hamur. Hangi renk istersin aşkım? Hangi renkten yapalım? Maya geldi. Hayacık. O da bizimle yapmak istiyor Sen de mi sanırım. hamur yapacaksın yoksa? Hangi? Bununla o Onunla mı oynasın? Hangi renk yapalım? Pembe yapalım mı? neymiş ya? Güneşciğim pembe yapalım mı birazcık? Bak biraz pembe yapalım. Biraz da mavi yapalım. Bunun içine doldu. Onun içine dolduralım aşkım. Dur önce şu... Anne aç. Dur açalım. Pembe ay. Biraz ay. Sanırım açtım. Bakalım mı? Yumuşacık. Dokunmak ister misin? Wow, yumuşacık aşkım. Çıkartalım Mayacık, bunu. sen de mi hamur oynayacaksın? Bunu ne oldu? Al onu da oyna Maya. Bak şimdi ne yapalım biliyor musun Güneşciğim? Biraz bundan yapalım. Elinle onun içine değil, bunun içine koyacağız. Yuvarla elinle, yuvarla. misin? Yuvarla elinle. Oradan çekilebilir misin? Yuvarla içine koyalım. Koy içine. Evet, bastır. Parmağınla bastır içine. Bastır aşkım. Aferin, bravo. Çok güzel bastırıyorsun. Çok güzel bastırıyorsun. Evet. Ne olacak? Çok merak ettim ben. Ben de çok merak ettim. Ama Mayacık, kuyruğun bize engel oluyor Mayacık. Bunu koyuyoruz. Maya da hiç yanımızdan gitmiyor. O da çok heveslendi oyun oynamaya galiba. Bunu koymuyoruz. Yok, şunu koyuyoruz Güneşciğim. Bunu koyuyoruz. Bak şimdi. Bunu buradan kapatıyoruz. Lay. Yok, bu sabun değil anneciğim, bu merdane. Bunu nasıl yapacağız biliyor musun? Bence şöyle. Bak, hazır mısın? Çeviriyorum. Oturtmamışım ben tam bunu. Tüh, becerememiş. Mayacık bize izin verir misin Mayacık? Sanırım böyle olacak Güneş. Aha, Güneş. Bakayım ben de merak ettim. Güneş. Wow. Bunu ne yapacağız biliyor Keseceksin musun? galiba annesi. Onları Bunları... küçük- Aa, kendi kesiliyormuş o. kesiliyormuş. Bak bunun içine dökeceğiz şimdi. Biraz bunun içine dökelim. Ne güzel oldu, gördün mü? Sen de çevirmek ister misin aşkım? Bence Güneş de yapsın, evet. Çevir hadi. Çevir buradan. Çevir. Mayacık, Ben tutuyorum sana. 2 elinle biz çevir. göremiyoruz. 2 elinle çevir. Bak beraber yapalım. Beraber yapalım mı? Beraber yapalım. Sen tut benim elimden. Sen benim elimden tut. Açılmadı mı? Açılmadı. Bir daha dene. Bak biraz bundan böyle çeviriyoruz sanırım. Bak. Şimdi başka renk de yapalım onun yanına. Tamam. değil mi? Bundan biraz yapalım. Bundan yapayım. Hangi renkten olursa. Bence kahverengi yap. Evet, kahverengi. Abi rengi yapayım. Şimdi biraz buna yayalım. Bak şimdi biraz bundan yayalım. Biraz buna koyalım. Bunu aldım. Öyle mi? Kırmızı. O kahverengi babacığım. Kahverengi. Tamam, bundan yaptık. Olmadı.
Açamadın mı? Açamadım. Biraz sert aşkım, gücün yetmeyebilir. Bak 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 ne güzel çıkıyor. Bak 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 bak. Yukarı bak. Wow! Pembe dökülenleri koy içine anneciğim. Koy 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 koy. Aferin Güneş. Ben de sıra. Hı hı, sen de çevir, sen de çevir. Döndür. Döndür. Bak bir elinde böyle tut. Döndür. Evet yapabiliyorsun. Döndür. Evet. Döndür. Döndür aşkım. Ha, elini burada tutuyorsun. Buradan. Döndür. Döndür, döndür, döndür. Bastır. Evet, oldu. Oldu. Sıra bunda. Bunun ağzını açalım. Sen hamuru çıkart kutusundan. Ay, ay. Biraz sertmiş ya. Malzemelerimizi karıştırmayalım. Evet. Olmadığınız yerde babadan yardım alabilirsiniz. Evet. Şimdi takılırca babadan yardım alalım. Şimdi bunun içini boşaltıyoruz. Neden çıkıyor? Bunun içini boşaltıyoruz. Bunu temizliyoruz. Onu çıkartmak için bunu kullanabilirsin Güneş bak. Bununla gel beraber yapalım. Sen dur orada, ben yanına geliyorum zaten. Bak şimdi. Bunun için sen onu yere koy. Buraya koy. Tut sen şimdi onu. Bunu böyle buradan sokalım. Böyle hop. Bak işte oldu. Gördün mü? Çıktı. Artık onu oradan çıkartabilirsin. Evet. İşte oldu kahverengi olan. Sen bunu oyna. Ondan da dondurma yapacağız. Evet şimdi bak bununla dondurma yapacağız beraber. Birazcık da şimdi ondan koyalım. Şimdi dur şunun içini boşaltalım. Yiyemeyeceğim. Hayır. Tamam Sen dondurmayı nasıl boşaltıyoruz. yiyorsun Güneş? Bunun içine koyayım. Tamam dur şimdi şey yapacağız. Gene böyle boncuk boncuk yapacağız. Dondurma. Şu resimdeki gibi yapacağız aşkım. Gördün mü? Kutusunu ayıracağım. Kutusu orada dursun. Tamam sen şimdi onu bana ver. Bunun içine bastıralım. Gel. Hadi hazır mısın? Hazır mısın? Bunun içine koyalım. Hadi. Ay. Bastır. Şimdi bunun içine tekrar Bastır. koyuyoruz. Bastır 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 bastır. Wow. Evet. Oldu sanırım. Kahverengi. Evet. Hazır mıyız? Lay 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 lay. Ama o neymiş? O da çubuk bak şimdi onunla dondurma yapacağız. Döndürüyoruz yine. Döndürüyoruz. Döndürüyoruz. Aha Güneş. Kahverengi gelişmemiş lan. Güneş. Gördün mü? İçine Ben koy. de sıra. Sıra sende hadi. Şimdi Güneş yapıyor. Tamam Yere mi dökülsün. düştü? Tamam bak bunları böyle çekelim. Karıştırmayalım malzemelerimizi. Heh. Hadi aşkım. Döndür. Ama döndürmemiz lazım. Hı, şuradan. Ben tutayım sen döndür. Döndür. Bak böyle döndürüyoruz. Böyle döndürüyoruz. Oldu mu babası? Dökülüyor mu? Evet. Baksanıza. Wow. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bunları içine koy. Hepsini. Evet oldu. Koydun mu Şimdi hepsini? dondurma yapıyoruz değil mi? Evet. Bak şimdi. Hazır mısın? Çubuk nerede? Bir tane yeşil çubuk vardı elinde biraz önce. Aha Düştü. düştü. Al babacığım. Heh, gel Güneşciğim. Bak anne izle şimdi. Bak şimdi. Bunları böyle düzeltiyoruz. Okey. Onu kapatayım. Heh, şimdi bak dur çubuğu yerine yerleştirmemiz lazım. Onu. Tamam kapat. Kapat kapağını. O. İçinden dökülenleri aradan sokabilir miyiz? Bence sokabiliriz. Anneciğim. Anneciğim. Kapat, kapat, kapat. Kapat. Güneş Kapat. yapacakmış annesi. Sıkıştır eline. Sıkıştır böyle. Burayı kapat. Bastıracaksın babacığım. Bakalım. Kapandı. Sıkıştım. Hazır mısın? Evet bakalım ne çıkacak. Hazır mısın? Tıt tıt Gözlerini tıt kapat. tıt. Dur olmadı. Birazcık daha mı koymanız Evet lazım? birazcık daha koymamız lazım. Az bunun koydunuz için. galiba. Az koyduk tüh. Tamam bir daha koyalım. Ama Birazcık. olmuş gibi de birazcık daha koymamız lazım galiba. Birazcık Sen buraya daha. birazcık daha koy annesi. Evet. Gel Güneş gel ben buradan böyle değirmenden çıkartıyorum seni içine koy. Hadi koy. Bunları kabın içine koy babacığım. Kabının buraya. içine koy. Buraya koy. Buraya koyalım mı aşkım? Koyayım. Hı, sen de koy. Sen de koy. Bu kahverengi. Bu da kahverengi. Kapatalım mı kapağını şimdi? Güneş bunu yaptıktan sonra ben de seninle başka bir dondurma yapacağım, tamam mı babacığım? Kahverengi. Kapatalım, kapatalım. Hop. Dur anne ayarlasın bir. Bakalım bir. Şimdi Güneş yapacağım. Evet. Bastır. Bastır aşkım. Bastır iyice. Dur. Ne oldu prenses? Ben gözlerini kapatayım. Sürpriz. Bak sana dondurma hazırladım. Kapat gözlerini. Çubuk dondurma. Tıt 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 tıt.
Evet. Wow. Çubuk dondurma. Tut bakayım elinde ona. Bak gördün mü? Nem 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 nem. Yemek ister miydin onu? Sen dondurmayı İki nasıl doğru. dondurmayı nasıl yalıyoruz? Ama o yenmiyor. O yenmiyor aşkım. Anne iki dört tane. İyi ki doğurdum seni Güneş. Ya birinci dondurmamız öyle. Hadi onu Şimdi ben tutalım. yapacağım bir dondurma kızımla. Evet. Güneş beraber yapalım mı bir tane de? Şimdi babayla yapacağız, tamam mı? Tamam, o dondurmalar böyle dursun. Anne